Nyoe ladôm na cit peuleueh aneuk miet ukeue. Nyang hana laba na aneuk miet. Meunyo leubeh parah lom jeuet aneuk, nyan bèk neupeugah buet nyoe. Nyoe ka meukarat goe neunuek-nuek neuwoe jua nyoe. Jadi hana susah lé, hana ramé ureueng deungoe, ka hana keudeh. Karena kan pendakwah baru, nyoe pendakwah baru bah hana ureueng deungoe. Oh, nyoe ka lagèe haba gurèe peugah meunoe. Ureueng tuha na istilah bu ka meukra, peue yo teuma. Na nyang pernah hai ureueng tuha jak dakwah, 1 jam dakwah, seudeukah 20 juta. Nyan pat jadi nyang watèe lôn dakwah di Aceh Selatan. Di Bupati Pak DS watèe nyan. Kemudian pernah lôn ceramah 1 jam 25 juta, pat di Simeulue. Bak Bupati Darmilin. Nyang pih hana ya lôn. Mantu ureueng harôh mirah nyang deungoe dakwah juga ka hana ai keudeh. Kalau deungoe man salah teungku peue roh malam Jumat. Ada boleh ka geupakat ngon masyarakat gampông ini. Ka nyoe, ka nyoe lagèe nyan kan? Beutôi, peue nyoe macam ka nyoe. Ada hi lom cit nyoe. Ka, kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Yang pertama, bunoe ka na tiep apa? Tiket tamong syurga. Yang kedua, malam nyoe droe neujak bak dakwah kon ureueng adu mirah teuh kalon droe. Ucit malaikat langèt deuh kalon droe. Pakon ngon gara-gara balèe nyoe. Atra bangunan nyang deuh u langèt hana padub-padub boh masalah sagai. Nyang peurtama balèe pengajian, nyang keudua masjid, nyang keulhèe rumoh ulama, nyang keupeuet rumoh na yatim na rumoh nyan buet jroh na yatim nyan deuh u langèt meuplang-plang deuh u langèt deuh. Maka nyang keujeuet droe hai mi nyang peureulèe droe beugöt deuh u langèt lom keudeh. Nyoe balèe nyoe bèk sampai teumé sujud pun. Bah sujud aneuk miet di ateueh mantong. Oh, teungku kamoe hai teupeugah balèe, ilôn tuan mantong kuli di masjid, masjid nyan hana pernah harôh pemerintah meusineuk pih. Teumasok ulôn tuan gotong royong bak masjid. Mi dan ayah bandum. Man soe nyang deuh u langèt? Soe nyang na bri bantuan keunoe? Nyang hana bantuan peue pasai? Oh, teungku ilôn siôn papeuen keubi. Burok nyan deuh. Lôn sineuk labang keubi, lagèe deuh sabe. Ilôn hai teungku, ilôn na seng 20 ôn, lagèe nyan deuh plak-plak di ateueh. Malaikat geudong geungieng. Nyan sabe-sabe geulakèe rahmah keupada ureueng nyang lom seudeukah balèe nyoe. Wahé pamalon dan wahé ayah, deungoe lôn peugah sipatah haba. Di dalam hadis Nabi neupeugah, pahala seudeukah raya leumpah na. Hai mi, nak bri lagak lôn keu lagu dah. Ni lagak lôn keu lôn, hana lagak aku lé. Soe nyang meudeurma di jalan Allah, Tuhan neutamah beureukat hareuta, beureukat umu neubri lé Allah, hana neubri susah seulama-lama. Seureuta lagi janji bak Allah, soe meuseudeukah yoh masa lam donya, Tuhan neubina teumpat nyang indah, teumpat nyang meugah di dalam syeuruga. Ubak nyoe nyang leumo ôn bapeuen, nyan preh syeuruga keudroe. Meunyoe tanyoe han sineuk lapang golom roh, nyan preh neuraka. Pakon lôn peugah meunan mi, Rasulullah kheun lam hadis. "As-sakhiyyu qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar." Soe nyang murah tangan, soe nyang le meuseudeukah, toe ngon Allah. Soe nyang le meuseudeukah, toe ngon manusia. Soe le meuseudeukah, toe deungon syeuruga. Soe le meuseudeukah, jiôh ngon neuraka. Manusia kadang lagèe paki teungku ilôn, seulama na balèe ilôn, sineuk labang lôn kujok paki. Al-bakhilu ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar. Nyang kriet putôh hana geuteupeue jiôh ngon Allah, jiôh ngon manusia, jiôh ngon syeuruga, nyang toe that ngon neuraka. Man droeneuh jak keunoe nyoe usahawan keu syeuruga ngon neuraka. Neuraka. Syeuruga. Nan tu'oh geubri syeuruga lé Allah, nan tu'oh. Nan tu'oh geubri syeuruga lé Allah. Nan tu'oh. Nan tu'oh deungoe. Soe nyang man syeuruga, pintoe sabé teubuka, payah that bak tatamong, meunyoe tan amai taba, tamita pintoe syeuruga ngon seudeukah syedara, tamita pintoe syeuruga ngon seudeukah syedara. Meunyoe hawa keu syeuruga, beu meuseudeukah. Meuiroe teungku, peue gob mantong? Mi. Watèe lôn mantong di DPRA, insya Allah, rumoh para fakir miskin leubeh kureueng na lôn jok 120 boh. Tapi Allah keu saksi, gurèe lôn keu saksi, meusaboh rupiah hana jitamong pih lam kantong sigam nyoe. Kon lagèe peunyakét lawét nyoe dum. Ijok rumoh lakèe péng 10 juta. Padahai nyan péng 10 juta nyan hareuem jipajoh, jibi keu aneuk, aneuk hareuem singoh. Pakon kana hak droeneuh. Péng masjid. Ulôn tuan pernah membantu puluhan masjid. Na nyang 350 juta. Na pernah ijak jok keunoe rumoh, ijok péng 10 juta ijok. Lakèe meu'ah leubeh lôn. Meunyoe droeneuh na péng, bèk lakèe sumbangan bak meulalu lôn keu masjid. Nyoe kira-kira droeneuh na péng, bèk lakèe sumbangan meulalu lôn keu masjid. Neupeugah droeneuh masjid. Tapi meunyoe ka neulakèe bak lôn, tugaih lôn untuk membangun masjid. Kon atra lôn, tapi usaha lôn meulalu droeneuh nyang ka neupiléh lôn jameun, sehingga masjid terbantu meulalu lôn tuan. Mi dan ayah bantu. Maka oleh karena demikian, droeneuh nyoe nyang ka na meuseudeukah keu balèe nyang neuniet khanduri mulod, balasan Allah luar biasa. Soe nyang meuseudeukah saboh dirham, 1000 rupiah nyang meuseudeukah, keupeue? Peurayeuk Maulid Nabi. Faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah. Droeneuh ka meuseudeukah saboh gunong méuh bak jalan Allah. Ngon gara-gara dua aneuk labang neujok u balèe. Meunan cit neusie saboh manok khanduri mulod. Soe nyang tem meuseudeukah saboh dirham untuk peringatan Maulid, hari lahirku, kata Rasul, seolah-olah geumeuseudeukah saboh gunong méuh bak jalan Allah. Nyan dum hebat khanduri mulod nyan. Maka kaum muslimin hamba Allah sekalian, riwang haba awai bunoe. Aneuk muda bunoe trok dikeue rumoh Malik, istana Malik bin Marwan, meugidang aneuk Malik bin Marwan hingga meninggal dunia. Cok kesimpulan lam istana, aneuk nyan wajib gantung. Karena ka maté aneuk gob. Maka sebelum dijalankan hukum, kheun aneuk muda nyan, "Wahai saudara lôn, gurèe-gurèe lôn bandum, adak meu'èh jeuet. Ilôn lôn woe lôn peugah bak mak lôn, karena bunoe hana lôn lakèe idin bak mak lôn." Kheun awaknyan, "Han jeuet." Trok sidroe ureueng tuha nyan, "Jeuet bèk boh-boh ureueng tuha beuh." Karena sehebat-hebat nyang muda, tapi leubeh hebat ureueng tuha. Ini penting. Nyan ladôm ureueng muda, na peue oyok droe ureueng tuha, na peue oyok droe, hebat ureueng tuha katanya. Pakon? Sehebat-hebat anak muda, dia tidak pernah merasakan tua. Tetapi sebangai-bangai ureueng tuha pernah muda. Nyoe, nyoe. Maka geubri idin beudôh jiwoe. Ho trok ruwoe, jibôh saleuem keu mak jih. Awak nyoe na pernah bri saleuem keu mak? Hana, sang. Na, na geuseuôt. Lalu ma lagèe nyan akai. "Assalamualaikum." "Keu lôn bri saleuem hai." Nyang pakon nyang keu nyan ma hana jak beuet. Meunyoe ma na jak beuet, beutôi, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pakon gobnyan bahagia, aneuk bahagia. Tapi na cit adoe ureueng leubeh le péng ngon saleuem. Lôn tuan watèe lôn duek di DPR Aceh uroe nyoe, pernah lôn bri saleuem ateueh barang kureueng na. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai Teungku, lakèe meu'ah beuh. Di kamoe bèk saleuem sabe. Sigoe-goe beuna péng." Lôn buka pintoe moto lôn treun, lakèe meu'ah beuh. Miseue lôn jok péng. Lôn jok dit han sép. Lôn jok lui rampok neuh. Meunyoe lôn bri saleuem di donya nyan pakai ureueng akhirat nyan pakai. Dah galak neuh. Oke, maklumat mayang neuh, bak saleuem wajéb mayang beuh. Saleuem kon atra Rasulullah nyan. Makanya keu minat ayah bandum, aneuk muda pun jiwoe rumoh jisaleuem ngon mak, jicom jaroe mak jih, dan sun pipi ngon mak jih. Di mak jarak, di mak dasar, jicom, jisampoh-sampoh mieng ngon mak jih. Tapi meunoe mi, aneuk muda nyan jisampoh mieng ngon ma droe jih. Mai tanyoe nyang musém haji sampoh mieng peurumoh gob urusan. Nyang radong dia tujuak peurumoh gob. Nyang paih bak jumuh geutanyoe. Nyang keujeuet nyang musém haji cukôp-cukôp laba ureueng lagak peurumoh. Sidamé ureueng tujuak. Pakon 5500 com inong lagak. Nyoe akai nyan ka jeuet boh tadi. Keumudian jilakèe idin bak mak jih. "Mak, neupeuidin keu lôn, Mak. Doa keu lôn, Mak. Seulamat aneuk." "Hai mak, nyoe mungken han meurumpok lé ngon droen, pakon neuk ulôn tuan na musibah di istana raja bunoe." "Aneuk, ngon beureukat doa mak, seulamat gata, aneuk." Maka bak ibuet langkah, "Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah." Jiniet até, "Ya Allah, meunyoe lôn beubaih bak tiang gantongan, akan lôn khanduri maulud keu Rasulullah." Beudôh langkah, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," nyang babah. Trok u hadapan istana Malik bin Marwan, geuteubiet Malik bin Marwan, geulambai tangan, "Selamat datang, pemuda sayang." Beukeue aneuk muda nyoe peue lé geuh? Peue nga bagah toe, nga bagah geuhuköm laju. Ban ka toe geukheun, "Aneuk, peue na tamai neuk, hingga lôn sayang keu gata, leubeh sayang daripada gata, keu gata daripada aneuk droe lôn." Raja, ilôn sapeue hana dua mai. Peue cit nyang na gata cita-cita lam até gata? Meunoe, hai raja. Cita-cita lam até lôn apabila lôn beubaih daripada tiang gantongan akan lôn khanduri maulud keu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunan duek, aneuk meutuah duek deh. Kira unta bak diboh sép. Kibas bak diboh sép. Dan kurma bak duek ton.